Belê guhdar û bînerên me îro li Hesekê forumek çêbû Meclîsa Sûriya Demokratîk. MSD'ê ev forum li dar xist. Tê de bi taybet behsa peywendiyên di navbera Rêveberiya Xweser û desthilata Şamê de hat kirin. Li vê derê hevserokê Ofîsa Peywendiyên Derve ya MSD'ê Hesen Mihemed Elî axifî, bal kêşand li ser peymana ku di navbera Rêveberiya Xweser û desthilata Şamê de dehê Adarê de hatiye çêkirin kir. Got, eger ev peymana dehê Adarê bi bin bikeve, wê çaxê wê di nava Sûrî de tevlî heviyeke pir mezin çêbibe. Dîsa li ser navê bi navê qebîleyên Ereb, eşîrên Ereb gelek rojev hat çêkirin. Li ser navê qebîleya Cibûr Ekrem Mehşûşî axifî, got, Ew kesên ku êrîşî Siwêdayê kirin û di gelek weşanan de bi navê eşîr û qebîleyan hatin danasîn, hatin naskirin, ew dan pêş, got ev nûnertiya me nake. Bi beşdariya nûnerên partiyên siyasî, şêx û rûspiyên herêmê û kesayetên serbixwe, Meclisa Sûriya Demokratîk MSD'ê îro li bajarê Hesekê formek der heqê geşedanên dawî yên dan û standinên navbera Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê de li dar xist. والناس اللي بدهم يعيشوا بالمنطقة بسوريا لازم يعرفوا لوين متجهين. Hevserokê Ofîsa Têkiliyên Giştî ya MSD'ê Hesen Mihemed Elî got ku binketina peymana dehê Adarê ya navbera Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî û Ehmed El Şer'e de wê tevliheviyeke mezin li Sûriyê bi xwe re bîne. كمجلس سوريا الديمقراطية بشكل عام نقاشاتنا مع مؤسساتنا اللي نحن مظلة لهم قوات سوريا الديمقراطية والإدارة الذاتية إنه لازم يكون نحن موجودين بالشام. اتفاقية 10 آذار اجت ضمن هذا الخطوة، إذا ما كنا موجودين بالشام ما بتصير بالانس توازن. يعني ممكن تتجه سوريا نحو فوضى ثانية. لهيك رغم انه كان في صراع كبير، رغم انه كان في مجازر، لكن وجودنا بالشام راح يكون عامل ضغط لعدم انزلاق سوريا نحو فوضى ثانية. وجودنا بالشام راح يخلي يعطي الامل للسوريين اللي فقدوا الامل بهذه القوى نتيجة ممارساتهم القديمة الجديدة. انه احنا ما بنقبل الاندماج مع فصائل ارهابيه. Her wiha Ekrem Mehşûş berdevkê qebîleya Cibûr destnîşan kir ku divê bi tu awayî tevlîbûna ji nava komên tendraw neyê kirin. Ew Sûriyeke yekgirtî dixwazin. انه احنا ما بنقبل الاندماج مع فصائل ارهابيه. يقول رحنا احنا بدنا عمل منظم، يقول احنا رحنا بدنا سوريا موحده، احنا فكره انه انفصال وعن سوريا ما عندنا. Li tenişta vê yekê behsa bûyerên li Siwêdayê jî kir û piştrast kir ku kesên bi navê eşîran êrîşî Siwêdayê kirin qet nûnertiya wan nakin. Berovacî gerek rola eşîran li hevhatin be. واللي راحوا باسم العشائر عسويدة نقولها وعلى الملأ ما يمثلونا. العشائر هي للصلح، العشائر هي للم الشمل. أحدهم من شيوخنا أجبور بسويدة صار يحكي باسم أجبور وحقيقة عار. اليوم أخوه الشيخ علي قاعد بجنبك، هذا الشيخ اللي على الأرض مو اللي الشيخ اللي يركض ويدور مناصب. شكرا لكم. شكرا شكرا.